Yes. Masi azali lisekwa tekwisi nyonso ya ngai soki nga nakopema lokumu ezongela nkolo kufetiki esika kufetiki esika ya mwana mpate na nzambe soki nga nazopema lokumu ezongela yayae masi azali lisekwa na ngai lisekwa na ngai soki lelo nga nazopema boye lokumu ezozongela yo yawe kufetiki esika na mwana pate lelo soki nga nazoyemba boye soki nga nazoyemba lokumu ezozongela nani oh masi azali lisekwa na ngai asekwisi nyonso motema na ngai oh soki lelo nga nazoyemba oh lokumu ezongela kufetiki esika lelo na mwana mpate ya bato ya nzambe yango wana nga naye na présence na yo nayende koyemba na présence ya yaye écoutez kovanga etiki esika na mwana mpate na nzambe soki nga nazopema boye o lokumu ezongela nkolo kolela etiki esika na mwana mpate na nzambe soki nga nazopema boye elo lokumu ezongela nkolo korona etiki esika na mwana mpate na nzambe soki nga nakopema boye lokumu ezongela masi azali lelo longi libela azalaka lisekwa na ngai yango lelo nga nazoyeba lelo bolingo na nzambe ezolekela mayele na ngai akufetiki esika lelo ya mwana nzambe lelo nga nazoyemba nazoyemba boye ufetiki esika lelo ina mwana nzambe na bomo lelo tozoyemba okufetiki esika lelo na mwana nzambe na bomo kufetiki esika na mwana nzambe na bomo lelo tozoyemba lelo akufetiki esika na mwana nzambe na bomo na mwana nzambe na bomo na mwana nzambe na bomo ina mwana nzambe na bomo Hallelujah. Blessed be the name of the living God. Blessed be the name of the living God. Father, you are worthy to be praised. We bless your name, O God. We bless your name, O God. We bless your name. Hallelujah.
Precious God, mighty God. What opportunity to be in this place. Hallelujah. Oh, blessed be the name of the living God. There's the sweet spirit of the living spirit. There's the sweet spirit of the Holy Spirit. Hallelujah. Oh, Jesus, we bless your name, oh God. We bless your name, the living God. We bless your name, the living God. Ha! Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Ilararabo simbredera bekesata. Ilararabo shatararara bekesetere bekesa. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dear Jesus, we love you, we love you, we love you, Jesus. Abba, Father, we love you, we love you. Hallelujah, you are awesome, God. Oh, sweet spirit of the Holy Spirit in this place. Father, we honor you, God. What a privilege. Hallelujah. Hallelujah. My brothers and sisters, whoever place you might be, is a countdown now. There's a few, I would say few days left before this year can be over. And God has sent his servant to come in this place. Dr. Georges Balou. And I know somebody is going to be blessed tonight. Somebody's going to be blessed in the morning. It depends what time or wherever place you might be in this very hour. But we believe God over your life. Nous croyons à Dieu sur ta vie. That's the reason why we're in this place. Ça, c'est la raison pour laquelle nous sommes en ces lieux. This is our daily bread. Ça, c'est notre pain quotidien. So we live by day, by faith. Nous vivons par la foi. And today I know. Et aujourd'hui, je le sais. A Bible is talking about in Psalms 37. La Bible nous dit dans le livre des Psaumes 36, 7. Verse 7. Pardon? 37, verse 4. Psaume 37, verset 4. The Bible is talking about if you delight in the Lord. La Bible dit si tu te penches vers l'Éternel, the Lord will give you the desire of your heart. L'Éternel donnera le désir de ton cœur. The question I'm asking you tonight or this morning. La question que je peux te poser ce soir ou ce matin. What's your desire? Quel est ton désir? Because the desire of your life. Parce que le désir de ta vie. See, there's somebody say something in love. Il y a quelqu'un qui a dit dans l'amour. If you love somebody, si tu aimes quelqu'un, the sacrifice become easy. Le sacrifice devient facile. When you love someone, quand tu aimes quelqu'un, the sacrifice become easy. Le sacrifice devient facile. Because we love Jesus, parce que nous aimons Jésus, so the sacrifice become easier. Directement, le sacrifice devient facile. Because the love of God over our life, parce que l'amour de Dieu sur notre vie, so it become more easier for us to come to worship Him. Ça devient un peu facile pour nous de venir et adorer le Seigneur. Solomon asking God. Et quelqu'un a demandé à Dieu. Salomon a demandé à Dieu. He asked God to give him the wisdom and the knowledge to Il lead avait his people. demandé à Dieu de lui donner l'intelligence et la sagesse de diriger son That was peuple. the desire of Solomon. Ça, c'était le désir de Salomon. But what I like on that particular verse, qu'est-ce que j'aime dans ces versets? You can find that in 1 Kings 3 verse 13. Tu peux le trouver dans le 1 Roi 3. So a Bible, this is what the Bible is talking about. Ça, c'est ce que la Bible nous dit. God, he approached Solomon. Dieu a parlé à Salomon. He said to Solomon, I will bless you in the things you ask. Dieu s'est approché à Salomon et il a dit à Salomon, je vais te bénir avec des choses que tu m'as demandé. God approached Solomon. Dieu s'est approché à Salomon. So he said to Solomon, the desire, what you desire, I will give it to you. Il a dit à Salomon, les désirs que tu désires, je vais te les donner. But I will bless you.
I will bless you over what you ask me. Ben, je vais te bénir au-delà de ce que tu m'as demandé. God will bless you Dieu te bénira above what you ask him. au-delà de ce que tu l'as demandé. Which means the desire of your heart. Ce qui veut dire le désir de ton cœur. The desire of your heart. Le désir de ton cœur. God will give you above the desire of your heart. Dieu va te donner au-delà de tes désirs. Now the question, how hungry you are for God? La question est que quel est ton état de la faim que tu as devant Dieu. So your desire, que ton désir, and God is talking about this particular verse, et Dieu est en train de parler dans ces versets, God will give you above what you ask him. Il te donnera au-delà de ce que tu as demandé. So tonight, et ce soir, because the man of God is about to come in. Parce que l'homme de Dieu est déjà prêt pour venir. So what I want you to be prepared to actually to identify your desire. Qu'est-ce que je veux que tu fasses? Que tu puisses identifier ton désir. Some people, they don't know what they desire. Beaucoup de gens ne savent pas ce qu'ils désirent. But today, trying to find your desire Mais before the year finishes. Aujourd'hui, je veux que tu puisses localiser Don't ton let this désir. year end as it is without complete your desire. Ne laisse pas que cette année finisse sans avoir accompli tes désirs. So today, et aujourd'hui, God will bless you above what you ask. Dieu te bénira au-delà de ce que tu l'as demandé. And the place you are now, I ask you to close your eye. Et là où tu es, je te demande de fermer tes yeux. Let your spirit to submit to the spirit of the living God. Laisse que ton esprit soit inspiré par l'esprit de Dieu. Jesus is the author of the finish of our faith. Parce que Jésus est l'auteur de nos foi. And I'm about to pray now. Je veux prier maintenant. Father, in the name of Jesus. Seigneur, dans le nom de Jésus. Father, as we come as we are. Nous venons tels que nous sommes. The Bible says when we desire. La Bible dit ce que nous désirons. You will give to us our desire. Tu vas nous donner. Father, as I'm praying for the people of you, Lord Jesus. Seigneur, comme je prie devant ton peuple. Fulfill the desire tonight. Seigneur, accomplis leur désir aujourd'hui. The Bible says you're going to bless us above what we ask you, Lord. La Bible dit tu vas nous demander au-delà de ce que nous Father, avons in the name demandé. of Jesus. Dans le nom de Jésus. Complete the desire of your children, Seigneur, oh God. viens compléter le désir de ton peuple. Hallelujah. Then anointing destroy every yoke, oh God. Que l'onction repose sur nos vies aujourd'hui. Oh, hallelujah. Oh, alléluia. We bless the name of Jesus. Reste béni dans le nom de Jésus. My spirit bowed before the name of Jesus. Yes. Hallelujah, Father Lord. We bless you. We praise you, God. Nous t'élevons, Seigneur. Father Lord, as the man of God about to come in, oh God. Avant We ask que for l'homme your de Dieu spirit puisse to venir, overflow, oh Lord. que ton esprit passe. We bless your name, Jehovah Nissi, Jehovah Nous Shalom. bénissons Jéhovah Nissi, Jéhovah Salom. Oh Jesus, the author and the finish of our faith. Oh, merci. We bless you, Nous te Lord. bénissons. We bless you, Lord. Oh, alléluia.